Finn ariv 7 er tanto. Mersi ou pe get nou linformasion an kreol. Bann tit ki finn dominn laktialite sa dimans la. Pou fet Deepavali ek Rishi Nirvan Divas dan Melrose azordi, Premie Minis dir ki li ena mem konsiderasion pou tou konpozan sosiete Moris. Bann selebrasion ki finn organize par Gehlot Rajput Mahasabha. Dan nou lesiel, pou ena 50 vol Air Mauritius par semenn apartir novam. Pre 43 000 pasaze finn vinn Moris depi ouvertir nou bann frontier le 1 oktob. 450 000 plas pou disponib lor Air Mauritius ziska mars 2022. Azordi, le 24 oktob, nou ape selebre Zourne Mondial kont Polio, lokazion pou retras tou bann zefor ki finn fer pou eliminn sa maladi la. Ek andeor nou bann frontier, finn resi trap trafikan ladrog pli wanted dan Kolonbi, enn viktwar dapre prezidan sa pei la. Madam, misie, bonswar. Selebrasion fet Deepavali ape kontigne dan pei. Azordi, se Gehlot Rajput Mahasabha ki finn selebre Fête de la Lumière ek osi Rishi Nirvan Divas dan Gyanasha Venue dan Melrose. Invite doner Premie Minis finn dir ki li travay parey pou tou konpozan sosiete Moris. Pravind Kumar Jugnauth finn osi dir ki li ape travay pou les enn ris leritaz a bann zenerasion ki pe vini. हमें पिरोना है, अपना बोझ मिलके साथी हमको ढोना है। शहनाई, शहनाई, शहनाई। Apartir le 2 novam prosin, Mauritius Broadcasting Corporation pou lans enn biltin linformasion an Bhojpuri ki ou pou kapav swiv toulezour. Se Premie Minis ki finn anons sa yer pandan selebrasion ki finn organize par Hindu House pou fet Diwali. Dapre Pravind Jugnauth, Bhojpuri se langaz nou bann anset ek se osi enn de bann langaz ki nou plis servi. Sef gouvernman finn osi dir ki nou bizin fier de kontribision nou bann anset dan devlopman pei. Madhvi Jagannath, Selvina Shadia Sangili ek Shehzad Juman. Depi Bihar, Uttar Pradesh e bann lezot leta Lind, an traversan Losean Indien a Lil Moris, nou bann anset finn parkourir enn long semin pou vinn donn zot soutien pou batir nou pei. Depi bann santie bati a bann otorout modern, bann lakaz an lapay e later kwit a bann gratsiel, enn pei depandan a enn pei a mwayin reveni, nou bien rekonesan. Diran selebrasion organize pou lafet de Diwali yer a la Hindu House, Premie Minis finn salie dir laber e sakrifis nou bann anset. Pravind Kumar Jugnauth finn osi atard li lor transmision zot kiltir a bann fitir zenerasion. Li finn exprim so satisfaksion lor lefe ki Mauritius Broadcasting Corporation, dan enn elan pou promouvwar lalang ansestral nou bann anset, pe travay deza lor lansman enn biltin informasion an lang Bhojpuri. Nou pei ena enn ris leritaz kiltirel e se nou devwar pou prezerv tou sa bann valer ki nou finn erite la e, biensir, kontigne transmet sa a bann zenerasion fitir. Mo pe pans sirtou ki dan kelke zour, nou pou al komemor osi larive de bann travayer angaze, le 2 novam. Sirtou nou realize nou bann anset ki ti vinn dan Moris, ki zot inn amene avek zot? Zot inn amenn zot kiltir. Zot inn amenn zot prinsip. Zot inn amenn zot valer. E se avek sa bann bagaz la ki zot inn resi sirmont tou bann difikilte, tou bann obstak ki zot inn bizin fer fas. E boukou, mo krwar laplipar, inn sorti Bihar, Uttar Pradesh, e zot ti vini, zot ti pe koz Bhojpuri. E zordi, kan nou get le parkour ki nou fer, krwar de lang ki finn lepli servi, lepli itilize, lepli koze, se lalang kreol ek le Bhojpuri. Se poukwa mo bien kontan ki MBC inn fer mwa par, apartir le 2 novam, zot pou ena enn biltin ki zot pou fer an Bhojpuri, enn biltin kreol. Mo sir li pou enn manier osi pou nou kontigne valoriz sa lang de Bhojpuri la. Enn nouvel ki finn rezwir lasistans e ki finn valwar o sef gouvernman enn standing ovation. Mo ti ape dir ou li dan tit, apartir lot mwa, Konpagni Nasional Aviasion pou ogmant frekans so bann vol lor sertenn destinasion. Par exanp, pou ena enn vol par zour ver Paris depi le 1er novam, trwa vol par semenn ver Londres apartir le 12 novam, ou ankor trwa vol toulezour ver La Réunion depi le 1er novam. Dapre rapor Airport Terminal Operations Limited, 42 379 pasaze finn debark Moris depi le 1er ziska le 21 oktob dernie. 53% parmi zot finn res dan enn lotel. Mo propoz ou enn reportaz Valérie Kali. Lor 42 379 pasaze ki finn ariv Moris ant le 1er ek 21 oktob dernie, 47% ti bann rezidan. Mwins ki 1%, swa selman 147 dimoun finn al dan bann karantenn ek 22 539 finn res dan bann lotel. Dan so rapor, Airport Terminal Operations Limited dir ki 13 konpagni aerienn finn asir sa bann vol la, laplipar ti oper a plis ki 75% zot kapasite. Mazorite bann pasaze finn ariv depi sa senk laeropor la, Dubai, Paris Charles de Gaulle, Saint-Denis, Londres Gatwick, Francfort ek Johannesburg. Baze lor sa bann indikasion la ek lor perspektiv pou peryod estival ek festiv, Air Mauritius finn desid pou reget so bann frekans vol avek enn sinkantenn de vol par semenn. Donc, à partir du 1er novembre, Air Mauritius opère un vol quotidien sur Paris Charles de Gaulle. Et ces vols, normalement, sont opérés en partenariat avec Air France, en ce qu'on appelle, nous, en partage de code. Air France opère aussi sept vols par semaine. Et ça nous donne la possibilité de commercialiser deux vols par jour. Donc, ces deux fréquences connectent sur la plateforme de Charles de Gaulle 70 points intra-européens. Donc, l'offre Air France Air Mauritius est destinée pour une desserte européenne. Sur Londres aussi, il y a eu un saut. Donc, on sort d'une fréquence, on passe à trois fréquences à partir de 12 novembre. Et pendant la période de pointe, de mi-décembre à mi-janvier, on passe à cinq fréquences. Et donc, pour les 5 mois, de novembre à mars, on va mettre environ 450 000 sièges d'avion. Nouvo frekans egalman pou Johannesburg, enn vol par zour apartir 7 novam. Dan larezion egalman, lakonpagni pe ogmant so bann liezon, trwa vol par zour lor Saint-Denis, donk sink ki pou asire par bann gro avion. Air Mauritius pou al egalman de nouvo ver Tana avek de vol par semenn. La flotte d'Air Mauritius constitue actuellement de quatre A350 et deux A330 neo. Et pour ces dessertes, on n'a pas besoin actuellement de toute cette flotte. Donc, on a du mou dans la flotte d'Air Mauritius pour pouvoir faire face à la croissance future. Donc, en moyenne, on est en train d'utiliser entre trois et quatre avions à ce stade. Lakonpagni Nasional Daviasion dir ki li ena laflot neseser pou asir lezot desert ki aktielman ferme, kouma Lenn. Tourism touzour, Vatel Hotel and Tourism Business School dan Quatre Bornes ape tourn li plis ver nimerik. Sa lane la, sa linstitision la an otelri ek restorasion, li pe ofer nouvo formasion 6 mwa an informatik lor coding. Sa modil la pou permet a bann etidian kre zot prop sit web. Ek lot kote, Constance Hospitality Training Center dan Belle Mare ape ofer enn kour gratis a bann zenn ki interese dan lotelri. Nazia Kolachan ape dir nou plis. A ler nimerizasion, sekter lotelri pe bizin evolie pou kapav reponn a bann nouvel atant de bann klian ek osi rapros zot par internet. Seki finn ankouraz Institution de Formation Vatel Maurice pou ofer enn kour kodaz a so bann etidian. Enn konesans an programasion, li enn atou inportan pou gagn enn travay. Mo panse coding, se enn bann kle pou bann travay dan lefitir. Mwa, mo'nn swazir sa pou gagn travay dan le domenn de linformatik. La formation sur un langage très particulier qui est le langage aujourd'hui préféré des développeurs. Et nous espérons bien sûr pouvoir augmenter le nombre des étudiants dans le numérique. Mais aussi, c'est ouvert à tous ceux qui, à travers le National Training and Reskilling Scheme, sont en train de chercher une orientation. De so kote, Constance Academy de Belle Mare pe donn loportinite a bann zenn pou swiv enn formasion dan laprodiksion alimanter ek dan patisri. Mem avan zot diplome, sa bann zenn la pou kapav travay dan group Constance. Kan mo fini swiv mo kour, mo kone Akademi Constance pou la mem pou ouver enn laport pou mwa, pou mo resi travay. Depi tou peti, mo pasione de lakwizinn e Constance Academy donn mwa enn lokazion pou mo resi fer seki toultan mo ti kontan. Li donn mwa enn oportinite pou travay pou limem. Kan enn zelev zwenn Constance Academy, li pa zis gagn enn formasion teorik, me li osi gagn enn formasion pratik dan nou lotel. Li sorti avek enn sertifika alafin de lane, me osi enn lexperyans travay dan nou lotel. Sa formasion la, li pou permet bann etidian integre dan lotel Constance Belle Mare Plage ki finn onore pou Mauritius Family Resort ek Mauritius Leading Green Resort pou 28em edision World Travel Awards 2021. Dan kad semenn inovasion dan Liniversite Moris ki finn ena depi le 18 ziska le 22 oktob, Mauritius Research and Innovation Council finn organiz enn table ronde lor bann aktivite. Bann diskision ti osi akse lor nouvo normalite avek COVID-19, finn osi koz lor bann rekomandasion pou plan stratezik MRIC. Dasa Palasomi finn swiv sa pou nou. Depi 2020 ziska zordi, MRIC finn aprouv 85 proze. Akot finansman total, li ariv ziska 93 milion roupi. Pou sirmont bann lefe pandemi COVID-19, linovasion se lakle, selon MRIC. Zisteman, bann la finn organiz enn table ronde pou fer lepwin lor bann proze de sa linstans la, swivi d'enn diskision ant plizier parti prenant lor nouvel normalite ek bann konsekans pandemi lor politik nasional linovasion. O nivo panel de diskision, nou pou diskite, nou pou get enn kout ki nou'nn fer ziska mintnan, eski seki nou'nn fer, li rant dan kontex new normal, li rant dan kontex inovasion, e nou ena bann exper ki pou kapav diskite, ki pou propoz bann solision, kouma nou kapav bouze pou promouvwar linovasion, laresers, le devlopman dan diferan sekter a Moris. Bann rekomandasion sa panel la pou kontribie a prosin plan stratezik MRIC. Parey kouma lane dernier, de lorganism morisien finn prime dan Africa Kaizen Awards 2021. Zot finn disting zot pou bann realizasion inportan ek osi pou ameliorasion zot prodiktivite. Dasa Palasomi finn asiste a sa remiz de pri la dan Floréal. Lantrepriz Froid des Mascareignes ek linite de bann swin koronarien depi lopital Jeetoo, se bann model a swiv an matier efisians, prodiktivite ek ameliorasion an kontini lor kontinan afrikin. Toulede finn et prime pandan bann Africa Kaizen Awards 2021. Bann ti mezir kapav amenn bann gran sanzman. Le waiting list pou fer enn anzio a lopital Jeetoo e preske zero. De li prezant a lopital avek enn douler a lapwatrinn, dan lespas 10 a 15 minit, li deza dan lasal operasion, kot nou pe debous so arter. E pou fer sa, nou bizin enn gran koordinasion. Avek lapor de management, avek lapor de tou le staff, plas kot nou fer le sorting de pwason pou le klian, nou finn agrandi li, nou finn fer nou sorting la, li vinn inpe pli long. Donk, nou sorti a 300 tonn par zour, nou finn double le sif, nou finn agrandi enn deziem sorting line. Aster, nou kapav fer de bato debarke alaswit. Kaizen, enn mo zapone, se enn konsep de vi. Li sinifie ameliorasion an kontini. Moris finn prime pou la deziem ane konsekitiv an Afrik. It is international movement. Kaizen li enn mouvman internasional, li vreman sirprenan ki de lantrepriz morisienn finn gagn pri la, mo bien kontan. Mintnan, nou atann ki sa bann konpagni, hein, ki finn prime la, zot partaz zot lexperyans a bann lezot, pou ki bann la osi kapav monte, sirtou o nivo lexselans. Sa award la, li enn rekonesans de travay ki pe fer par bann diferan ofisie de sante, bann medsin, bann infirmie dan le departman de kardiolozi a lopital Jeetoo. Letiopi ek Tunizi, zot osi, zot finn gagn bann pri. Bann mouvman sosio-relizie finn asosie zot pou ed labank disan. Finn ena de kolekt azordi dan lenor pei. Se group sosial Tirafre ek Depine Telugu Sabha ki finn organiz sa. Daniel Aitier. Dan Tirafre, depi boner, group sosial finn koumans invit bann abitan lalokalite ek bann vilaz vwazin pou donn zot disan. Dan sant sosial, sa group la ti fini prevwar tou seki bizin pou ki sa demi zourne la pas dan bann meyer kondision. Enn lekip profesionel finn propoz bann lexame medikal ek bann tes depistaz avan kolek disan. Nou fer enn demann avek zot tou, bann diferan asosiasion, bann diferan village council, bann diferan group, si nou kapav fer bann ti blood donation dan nou landrwa, dan nou sosiete, e si pa mem dan nou lie de kot nou pe travay, si nou kapav fer sa, se enn plis pou nou, avek enn pagn disan, nou kapav sov boukou lavi. Mem lexersis dan Depine, isi, linisiativ revinn a Telugu Sabha sa lokalite la. Zot finn akeyir bann volonter dan Sri Venkateswara Mandiram pou donn zot disan. Le Depine Telugu Sabha, sou lezid de Mauritius Telugu Mahasabha, nou finn pran linisiativ pou fer sa blood donation la azordi, pou nou motiv osi nou bann zenn pou zot kapav donn disan. Depi mi septam, Mauritius Telugu Mahasabha pe organiz bann kolek disan atraver so bann diferan brans dan pei. Mo ti ape dir ou li inpe pli boner, zordi le 24 oktob, nou ape selebre Zourne Mondial kont Polio, lokazion pou rekonet bann progre ki finn fer pou eliminn sa maladi la. Rotary Club Beau Bassin Rose Hill finn selebre sa lazourne la yer, an prezans pa zis so bann manm, me osi bann dimoun ki ena polio. Maya Lutchman. Lapoliomielit, li enn maladi viral ki tous pli partikilierman bann zanfan de mwin de 5 an. Le poliovirus transmet d'une personne à un autre, souvent par de l'eau contaminée. Li kapav atak sistem nerve ek provok paralizi. Selon l'OMS, deux des trois types de polio sauvage inn eradike, me ena kelke ka de polio anrezistre dan deux ou trois pays, dont l'Afghanistan. Me dan lezane 50, boukou zanfan dan lemond ti atin de lapolio, y compris dan Moris. Mo ti gagn lafiev bien for, ki pa ti mem kone si mo gagn polio. Me ler mo paran inn amenn mwa lopital, ki zot inn dir mwa koumsa ki, anfin, mo ti ankor bebe, me apre ki mo kone mo gagn polio. Domaz ki nou, nou pa'nn gagn vaksin, me nou vinn andikape. Journée mondiale contre la poliomyélite, observée le 24 octobre, ti instaure par le Rotary International pou komemor lanesans de Jonas Salk, ki ti diriz premie lekip ki ti met opwin enn vaksin kont sa maladi la. Dan Moris, le Rotary Club de Beau Bassin Rose Hill ti komemor sa lazourne la an ofran laposibilite a bann dimoun atin de lamaladi pou swiv bann sesion de fizioterapi pou soulaz zot. Pena remed kont polio, me nou kapav prevenir li. Si li eradike, polio pou swiv lavariol kouma deziem maladi imenn eradike dan lemond. Ek azordi, se enn dimans bien spesial pou bann madam indou ki ape gard karem Karva Chauth, enn karem ki bann madam marye garde pou zot bolom viv pli lontan. Karva Chauth finn koumanse bien boner avan ki soley leve. Pandan lazourne, finn fer bann lapriyer. Bann madam pa bwar dilo tank zot pa trouv lalinn ek zot napa get figir zot bolom, enn tradision pou konsolid zot koup. Bann nouvel deor aster-la, dan Kolonbi, bann lotorite finn resi aret Otoniel, trafikan ladrog pli wanted dan sa pei la, finn resi trap li yer dan enn zonn riral, rezion Urabá. Prezidan Kolonbi finn dir ki se enn viktwar, li finn mem konpar sa arestasion la avek arestasion baron ladrog kolonbien bien popiler 30 bann ane de sela, Pablo Escobar. Lot kote, finn vann yer dan enn lavant ozanser dan Las Vegas, 11 tablo Pablo Picasso pou enn valer pa mwins ki 100 milion dolar. Finn ena sa lavant la dan enn lotel Bellagio dan Las Vegas, akot ti expoz sa bann tablo la depi plizier bann ane. Enn lavant ki finn fer de zour avan 140em laniverser artis espagnol, le 25 oktob. Anou get bann nouvel letan avan nou close sa biltin la. Sitiasion zeneral, enn feb dorsal avek bel presion aktielman lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er, apart enn de lapli lor bann terin elve, letan pou bon azordi aswar ek dime gramatin. Lamer pou move andeor brizan avek bann laoul 2 met, mare ot dime 2 er 44 ek 14 er 14, mare bas 20 er 14 ek dime 8 er 7, soley pou leve dime gramatin 5 er 31 ek li pou al dormi 6 er 16 tanto. Vwala, nou'nn ariv lafin sa zournal la, madam, misie. Mersi ou finn akeyir nou kot ou. Mersi a antie lekip ki finn ede pou realiz sa biltin la. Linformasion an franse pe revini lor MBC 1 dan mwins ki 10 minit. Pas enn bonn semenn avek MBC.